Шупашкар хулинчи Максимов ячӗллӗ пӗрремӗш музыка шкулӗн сӑн-сӑпачӗ ҫулсерен улшӑнса пырать. Пӗлтӗр кунта ҫурт тулашне ҫӗнетнӗ. Ҫулла шкулта каллех пӑра та мӑлатук сасси ҫеҫ илтӗнсе тӑнӑ. Кӑҫал ҫу кунӗсенче пирӗн шкулта юсав ӗҫӗсем иртрӗҫ. Ҫав вӑхӑтра вӗренӳ учрежденийӗн пӗрремӗш хутне тӗпрен ҫӗнетнӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 3 миллиона яхӑн уйӑрса панӑ пире. Хӑма урайне халь кивӗ сӑн ӳкерчӗксенче ҫеҫ курма пулӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ плитка тӑрӑх утаҫҫӗ. Электричество светильникӗсем вырнаҫтарни килекенсене кӗтсе илмелли вырӑна тата та ҫутӑрах тӑвать. Ӗҫе палӑртнинчен 2 эрне маларах та вӗҫлеме пултарнӑ. Йывӑҫ алӑксем хатӗрлессипе вӑхӑт тӑсӑлнӑ иккен. Апла пулин те юсавҫӑсем графикран тухса кайман. Шкул капӑрлӑхне ашшӗ-амӑшӗсемпе ачасем хаваспах йышӑннине палӑртаҫҫӗ. В эту школу Ку шкула ҫӳресен лайӑхрах пулни пирки мана атте каларӗ. Кунта пырса кӗрсенех ҫутӑ тата таса пулни куҫа тӑрӑнать. Чечексем нумай ӳсеҫҫӗ. Лав вырӑнтан тапраннӑ. Ҫуртри ытти хутсенче, вӗрентӳ аудиторийӗсенче сӑрласси, тасатасси пулнӑ. Вӗсенче те тӗпрен юсасан ку ҫурта иртнӗ ӗмӗрте хӑпартнӑ тесе калама та тивмӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Борис Андреев.